ja õllust. Ma arvan, et on. Maan lõigest, jah. No vaata, kus ta vabistab. Neli korda on kohta mingi sisse viite. Mitte midagi, ei lähe. Mis tal on? Väsingi. Või tal on eli. Mitte raske vanud. Mina mõtlen, et minu põhjus on kaks vanud 14. Ja me siin, see kestab kaks aastat. Vana Ralf on. 17. 2017. No. Me kestab küll 23. eluaasta. Nii siit on. Siis võib hakkab meil mõistust tagasi. Raske on neil, jah. No mõnel läheb parem, mõnel läheb ille. No. Ei saa. Gracias.
Kellel? No Aare on käes ju, Vasari. Nii kaua passi. Ja. Ma olen vähem, jah. Ma olen vähem, jah. Ma olen vähem, jah.